Go atlanegiswa ga diranta di le dibilione di le 2 tse leng matlole a kadimo ya nakwana ke Development Bank of South Africa e tle go nna nngwe ya dintlha tse di kwa godimo mo lenanethebolong jwa ga Meyara. Se ke maiteko a go tlhomamisa matlole mo mmasepaleng le go bolokwa ga merokotso jaaka go begwa fa mmasepala o sena matlole a lekaneng go ka fitlhela maikarabelo a tsamaiso. Working together with these coalition partners of this government of local unity, we will urgently revisit and ensure the approval of the DBSA loan closely linked to the stabilization of the city's finances. Tshwetso ya go atlanegiswa ga kopo ya kadimo ya madi kwa DBSA e ntseng e tlhokega bobe e latela morago ga gore e se amogele makgetlo a le mabedi ke lekgotla. You can't have this municipality having a bank balance of 700 million when it's supposed to have a bank balance of 7 billion to meet its obligation. And we say on the basis of that, we want this municipality to be on the right track. Gabagare kgotlatshekelo kgolo ya Johannesburg e rebotse lekwalotaelo le le emisang kopano e kgethegileng ya lekgotla la Ekurhuleni. Fela jaaka phenyo ya Meyara wa maloba wa Johannesburg ngaka Mphophalatse kwa kgotlatshekelo le mosakgotla wa Ekurhuleni Raymond Dlamini di diegisa nakwana se ANC e reng ga se kitla se efogiwa. Go ya ka mosekaseki wa tsa sepolotiki Makhosini Mokitjwa katlholo e rebotsweng e tlogetse mokgino jaaka Meyara-mogolo a beleseditswe. The DA is not the party that got the plurality of votes. Yes, there was no outright winner for the election, but the party with a higher number of votes, or the highest number of votes, was the ANC. And I think that's the party that should have been given the first opportunity to form a government. Democratic Alliance e ngangile ka gore kopano e neng e rulagantswe ke motsamaisi wa mmasepala e ne e se ka fa molaong. Ditlhopha tse nnye di ne tsa tlhatlhela lekwalokopo la go tlhoka botshepegi kgatlhanong le Dlamini le ne le rulaganyeditswe go kapo le reeditswe mo laboneng o fitileng. Le fa go le jalo kopano e phutlhamisitswe ke ntwa e neng ya runya magareng ga makoko a sepolotiki ka fa phaposing ya bolekgotla.